Me eo, Tangi Malmanche, bechet en Normandi ha deuet betek amañ hiziv da gontañ deoc'h va zammig buhez. Tangi Malmanche a lavare e vignoned gwellañ eo en doa graet anaoudegezh ganto 'barzh ar chapelioù oa ar c'hlopennoù ar pennoù marv. Hag e plije dezhañ dont da gaozeal ganto abalamour ar re-mañ ne lavaront ket geier hag ouzhpenn-se ne lavaront ket ar c'hontrol pa lavarez un dra bennak dezho kwa. Tangi Malmanche oa deuet da chom da Vrest d'e zaouzek vloaz peogwir e dad oa labourat er morlu hag oan deuet da hanternoz Bro-C'hall hag e noa desket brezhoneg da poent-se e Plabenneg etre Brest ha Plabenneg peogwir edo o chom e Plabenneg e pennad mat ar an amzer. Hag evit gellet kaozeal brezhoneg ha d'ar re-mañ peogwir ar re-mañ ouient nemet brezhoneg evel-just ar poent-se. Va domani a yoa anezhañ lanneier, reier ha chapelioù. E-pad dervezhioù gor an hañv n'anavezen lec'h c'hwekoc'h ebet eget ar chapelioù, fresk hag e peoc'h, ken pell diouzh safar ebet ken ne garcher dizreiñ dezhañ biken ken. Mes kentoc'h bezañ kaset e bourzh ar vag-mañ gant e ekipaj azen kozh gant o fennoù martoloded o c'hoarzhin. Amañ emaomp dirak maner ar Rest e parrez Lokmaria-Lann e Plabenneg. Amañ neuze bet e chom peogwir e vamm-gozh a yoa da alemañ, an itron Koad-Pont, hag e pelloc'hig aon izeloc'hig edo milin ar Rest neuze er vilin e-lec'h m'en oa desket brezhoneg hag ivez marvailhoù ar vro a-berzh Urjen Koant, ar miliner, ha dreist-holl a-berzh Mari-Rouz he c'hwreg, hag a oa ur gonterez dispar, kanerez ivez moarvat. Urjen a yoa etre 100 ha 2000 bloaz peogwir e c'hoarie kartoù hag e pike ar maen-malañ gant ar silex. E wreg a yoa memes oajoù, goude ma lavare ne oa nemet 60 goañvezh ha ne seblante bezañ nemet 20 nevez-amzer, diouzh e daoulagad hag e spered lemm. Da vignon tost e lakae ac'hanon, hag ez omp chomet. Kaozeal 'ran ganti atav. Gant ra en deus bouetet e spered hag e ijin hag e barzh e pezhioù c'hoari, barzh e gontadennoù ha dreist-holl neuze barzh marvel an ene Naoned hag a zo ur pezh c'hoari e-lec'h ma gaver ar muiañ deus ar pezh a oa hengoun hag gizioù ar vro, da lavaret eo e vez gwelet an Ankoù, e vez gwelet an Anaon, an Elez, traoù ar bed all ha traoù ar bed-mañ mesk-ha-mesk quoi. Ar pezh-mañ eo va fezh kentañ. C'hoariet em boa anezhañ amañ e maner ar Rest d'an holl zen 99. Me e Perzhian-Varrek ha ma foran, Mari Rouz e c'hoari a vamm hag e gwaz Urjen Koan an Ankoù. E-toare gwechall, hag ni 'neus bet klevet an dailh un tammig bihan gant ar re gozh ivez, e da nozvezh an Hollzen a-raok gouel an Anaon, e vehe neuze an Anaon, ar re zo oa bet marvet e bloavezhioù a-raok pe ur bloavezh a-raok, a deue en-dro d'o c'hêr hag e veze ranket dalc'her un tamm boued evito evit ma teufen da zrebiñ er pred e-kreiz an noz. Un tamm kig-moc'h, un dorzh vara, An aon-gaezh Doue ne vanko d'an nen tra. Amañ neuze ar vaouez a zo intañvez abaoe pevar miz bennak, marvet e goaz, hag emañ o c'hedal anezhañ da zont en noz, a zebriñ e bred ivez da hanternoz. Ma lakfen ar re-mañ war an daol, a-dra-sur, va gwaz-me 'nefe plijadur. Ah mais... Matrehe 'm eus aon e ve pec'hed. Tra piv er gwelo den ebet. Pe boent. Er mab he deus hag a zo el Lanfre hag a zo o verc'heta, o lonkañ hag oc'h ober pezh freuz e-maez hag a deuio d'ar gêr ivez diwezhat. Marie-Jeannig Lagad-Drant Oh Marie-Jeannig Marie-Jeannig Lagad-Drant A vez atav e-tal an tan Tan, tan Chom peoc'h a lavaran dit, pe diwall. taol da zeskern! Hag emañ neuze ar mab difoultre amañ a zrebo pred an imaro an anaon. Marv. Na petra ra emañ? Doue Mari Jezuz! Boued an anaon eo gwall-evrus! Boued an anaon? Ar re-se o deus ezhomm a netra. Chom gant ar japeled ha lez ac'hanon gant va boued. Hag e taio neuze an Ankou da gerc'hat anezhañ abalamour en deus graet ur pec'hed bras kwa drebiñ pred an Anaon. An Ankou. Kollet on. Barnet. Kaset d'an infern on. Ha daonet. Daonet da viken. Deus Yann Vareg. Deus ganit. Bloavezh war-lerc'h neuze e teu en-dro ar mab neuze a deu bremañ gant an Ankou da zrebiñ ivez, da glask kaout er pred an anaon digant e vamm. Jezuz! Piv sko war an nor? Piv zo aze? Digor! Digor! Met ar vamm ne fell ket dezhi anaout he mab, p'emañ en deus graet er gaou bras ar bloavezh a-raok, setu ne fell ket dezhi digemeret anezhañ. Jezuz! Mab da Zoue! N'eo ket posupl e ve va faot an diaoul-se! Glas evel ul lisel! Ha du evel Erwan! Gant ur pikol daoulagad ruz glav-tan! Er purgator edo o hedal, Nemet e vije pardonet gant e vamm, e-giz barzh Yannig Skolan, ganaouenn vrudet, a zo bet awenet Malmanche ganti diwar Barzhaz Breizh ha matre diwar-benn ar c'hanaouennoù kozh en doa bet klevet amañ er vro. Hag ar vamm ne fell ket dezhi reiñ dezhañ da zrebiñ na pardoniñ dezhañ quoi. Ken just ar mont kuit, ar mab a lavar taol evezh peseurt poanioù ha pero e E penaos en ivern, te da-unan, ma ne bardonez ket da'z mab. Emaon o vont kuit neuze. Marteze an Aotrou Doue ne varno ket ac'hanout-te da c'houzañv en ifern poan ar re zidruez. Poan ar re zidruez eo. Peseurt poan eo neuze? Eskell kroc'hen ha pikoloù razhed ker bras evel un den, goloet a zrein penn-da-benn. Ha mil seurt loened all c'hoazh. Setu ar vamm a gemer aon d'ar poent-se ha pardoniñ a ra d'he mab, n'eo ket gant he c'halon, met kentoc'h gant ar spont he deus rak an ivern. Yann, selaou. N'on ket ur vamm dinatur. Pa soñjan ervat, te zo va c'hrouadur. Truez 'm eus ouzhit. Ro din un tamm neuze. N'em eus ket pell da chom aze. Hag e-benn ar fin e teu da zrebiñ Ar mab, drebiñ 'ra hag ar farz-pitillig hag all zo bet lakaet evit an tad. Drebiñ 'ra peogwir ar vamm en deus aotreet anezhañ da zrebiñ. Ha mat eo te oar, ha mat eo putain na c'hast a foultra tan! Ha poazhet er c'hiz vat, ha druz gant an amann. Ha mont a ra da c'houde-se, n'eo ket d'an ivern na da Purgator, met d'ar baradoz gant an Aelez. Me gav din eo an zo bet c'hoariet ar muiañ d'ar pezhioù c'hoari Tangi Malmanche. Amañ da gentañ, da c'houde-se tammig e pep lec'h, ha ni a Vro-Bagan hon eus bet graet ivez pezh-c'hoari-se e brezhoneg. Meur a veaj hag e meur a lec'h e Breizh. Da poent-se edo o chom dija e tu all da Bariz, met da c'houde Breizh amañ en deus bet graet studioù e Brest evel-just. Ar gwir hag al lizhiri e Roazhon, da c'houde bet aet da Bariz war ar skol an ijinerezh, hag eno neuze en deus bet kroget gant e vicher labourat war an houarn ober a bep seurt bitrakoù. Me laboure a-hed an dervezh. Mes pa zigore an noz, pa boueze va izili, gourd ha skuizh war-zu an douar, pa zerre va daoulagad dirak al loustoni, dirak ar bed hag e c'hlac'har, va spered neuze 'gare nijal, d'an nec'h, en tu all d'ar stered, da sellet a-bell ouzh va bro garet, du-hont, hag evit kaozeal eus an amzerioù tremenet gant an tu kozh, ar re wechall, wechall. Ar pezh hon eus embannet hag a oa diembann a zo pezhioù c'hoari e galleg ar re n'eus ket ur malad brezhonek evito, hein. Galleg nemetken. Hag e oant diembann. Pezhioù c'hoari evit an holl nemet ar romant aze nemetañ La Maison Minée. Divizet hon eus embann peogwir ez eo Malmanche, lavarfen. Da lavarout unan eus ar skrivagnerion pouezusañ evit al lennegezh vrezhon. Malmanche, hag na oa ket brezhoneger a-vihanik, a skrive brav-tre e galleg. Perak ez eo aet da zibab ar brezhoneg, rak un dibab eo, hein, eus e berzh, evit krouiñ d'e dro pennoberennoù. Peogwir e felle dezhañ reiñ da Vreizh ul lennegezh arnevez a dalvoudegezh a live uhel a vanke d'e soñj. Gant ar vro-mañ eo bet awenet evel-just Tangi Malmanche evit skrivañ e gontadennoù hag e bezhioù-c'hoari, met ivez gant an Arvor, gant Lann ar Pagan. E bezhioù-c'hoari e gontadennoù a gomz evel-just diwar-benn ar vuhez n'eus anavezet, met ivez kalz diwar-benn kredennoù, kredennoù kristen, met kredennoù ivez a-raok ar gristeniezh, ar bed-mañ hag ar bed all, a zo pouezus-kenañ en e oberennoù, hag ar follentez ivez. Penaos tec'het kuit deus ar vuhez a-vremañ evit mont da glask repu e-barzh ar follentez hag ar fent memestra en den hag a c'hoar lakaat an dud da farsal pe da vousc'hoarzhin da nebeutañ. Peurliesañ e vez gwelloc'h displegañ ez on brudet peogwir ez on marv. Pouezus eo neuze, da gentañ-holl, gwiriañ an diogeladenn-mañ. Roet da wir eo bet gant ur buhezskridour. Neuze e tle bezañ gwir. Koulskoude, abegoù sonn am eus-me da soñjal ar c'hontrol.